Malawi Today. Good afternoon. Breaking news. And nzomvetsa chisoni kuti ifeyo a DPP tinayika Mulungu pasogolo. The Holy Spirit was the guiding factor kuti ifeyo tiwine chisankho. Ndeno ngati Holy Spirit inali guiding factor, tisanyoze Holy Spirit. Kungonyoza Holy Spirit will be condemned forever. Holy Spirit is for forgiving. Holy Spirit is for love. Holy Spirit is for unity. Holy Spirit is for all Malawians to praise the Lord God Almighty in heaven. And the glory should be his name. Glory is to his kingdom. Glory is the Lord God Almighty, the Holy One of Israel, the one who blesses and the one who protects. Ngati Peter, or Professor Peter Mutharika, ali ndi guidance and protection of the Holy Spirit, let the Holy Spirit lead. Let love lead. If the love will lead, all of us will sing hallelujah. This is Zion, and we have to be in Zion. This is Canaan, we have to be in Canaan. This is the promised land, we have to be in the promised land. Glory to God. Please, for you know, I apologize on behalf of the truth and Holy Spirit. Kuti zimene zapangika ku MBC kunkamuvutisa munthu chifukwa chakuti anatilakwira nthawi ya campaign, zomvetsa chisoni kwambiri, because Holy Spirit is for all of us to forgive and don't fight on behalf of God and the Holy Spirit. Mwatembereredwa, ndikukuwuzani. We have to condemn this. You should also apologize to his family, to Malawians, because we didn't want blood and blood. No. We wanted to give them an example of how we can lead through the Holy Spirit, how we can lead through God's guidance, and by the blood of Jesus Christ, his blood, limene tike pasogolo. He paid for us. He was bruised for our comfort. He was chained for us to be saved. And for people to go there to take law, kupika manja mwawo, kukampanga chipongwe munthu. Ayi, inde analakwa, koma izizi ineyo I'm condemning it. Whether I fall out of grace from you guys, I don't care. But I care for the love of the Holy Spirit, for the love of God, kuti tonse tikondane, tonse ndife Malawi, tonse tiyena kuimba lokoma. That's why timachita condemn kuti ku State House kuli chimpwirikiti. That's why timachita condemn kuti anthu anda akuba, chifukwa tikufuna kuti ndalama zibwerere bwinobwino. Koma zimene zikuchitika zakuti muzipita kuja kukammenya munthu, kumutulusa mu ofesi chifukwa chakuti ifeyo tili mboma, akuluakulu, I disagree with you. I disagree with you totally, because some of us, we suffered a lot, and some of you who are claiming kuti munamwinisa Professor Mutharika, mukunama, mukunama, mukunama. It was God and the Holy Spirit and the blood of Jesus Christ zimene zinapangisa kuti paka pano lero Peter Mutharika is still living, is still living, is there, and is going to guide Malawians to the promised land. So ngati inu mukutenga law iyiyi m'manja mwanu kukavutisa anthu, dragging them out of offices, beating them, I disagree with you. Mundizonde mioyo yanu yonse, I don't care. Kaya muli ndi maudindo zotani, to hell with you. Kaya mumapasana chani, to hell with you, because all of us, we suffered for it. And ineyo being Kamlepo Kalua, who was one of the people that brought in multi-party. Osati artificial people amene muli nawo awo, amene akunama kuti they brought in multi-party democracy when that was not true. Enafe tinavutika. I paid my personal monies in South Africa for us to be where we are today. And I continue paying my own expenses and my own money for us to be where we are today. I paid my own money for the networking, for the things that we did. I cannot disclose them here. But don't force some of us. I'm very angry. I am angry on behalf of the Holy Spirit. I'm angry on behalf of God and the blood of Jesus. Kuti chonde, let us treat each other like humans. Tisamabweze. Kubwezera kwa Yehova, kubwezera kwa mwene wake Mulungu. Chonde, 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 chonde. I cry for my beloved country. Let us not do something that will destroy our leadership. Professor is a loving man, huh? As great as he is, he doesn't want chaotic or anarchy in this country. Chonde, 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 akuluakulu, mumpepese abujeni. Zisapangikeso izizi. Ku NEEF anthu ambiri aba, ku ESCOM anthu ambiri aba, ku EGENCO anthu ambiri aba, ku ADMARC anthu ambiri aba, ku mega farm ambiri aba, ku parliament anthu anaba zinthu. Koma zisachitike izizi. Chonde, chonde, chonde. I cry. My heart is no more, no, not normal anymore. I'm the one, the most victimized person. I use my money. I don't use some people's money. I use my money always to fight for genuine democracy, always to fight for genuine love, always to fight for transparency and accountability, genuine transparency and accountability. Ndi zimene ine ndikuvutikira m'Malawi muno. Ndaononga chuma changa chambiri kuti anthu lero mzidyerera like this. Chonde, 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 izizi izisapitirire kuti muzipita ma offices mwa anthu, dragging people out of offices, forcing them to do confession when they are not supposed, when they didn't want to confess. Munthu akachita confess, zichoka pamtima pake and God amamkhululukiranso munthuyo. Osati forced confession ayi. Chonde, chonde, zisapitirire izi ayi. And I'm sad, I'm aggrieved. My vice presidents, I'm chipani cha DPP, come out, condemn this act. Not professor, but you guys condemn it because you are the engineers of all this issue. Koma chon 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 chon. Chonde, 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 chonde. Let love lead. Chonde, chonde. Ndifora Malawi. Lisakomere munthu mmodzi. Professor said in his statement, it's for everybody. Kaya si chipani cha DPP ayi, si chipani cha chani ayi, koma cha dziko lathu la Malawi. With the love of God and the Holy Spirit and the blood of Jesus Christ, I say hallelujah to the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Good afternoon.